Alright. Looks like our first investigation turned out okay. Yeah, that was a good investigation. それにしても、タオが錬金術に関係したものがって言うから来てみたわけだけど。Runes on the stone. I just don't see how it's all connected. Yeah, tell us, Tao. How is it connected? Because it didn't seem to be alchemy. それについてはこれから詳しく調べていけばいいよ。でも錬金術には関係してそうだね。この石の正体もわからないままか。遺跡で見つけた道具も何か反応してたし、一体何なんだろう。まあその辺も含めて。僕もいろいろ調べてみるよ。他の遺跡の存在についてもね。私はどうしようかな。ここにも長居する。そういえばここって少しの間ならただって話だったよね。この後はどうなるんだろう。忘れないうちにパティに聞きに行かなくちゃ。家の場所なら知ってるから教えてあげるよ。学園区にあってね。住んでるところから結構近いんだ。Let's go meet up with Patty. Patty! When do I have to pay rent? Because you said I can stay for free for now. But when is my first rent? I have to go ask that. Patty, where are you? Patty, Patty, Patty! Patty cake, where are you? Patty cake.Okay. Oh, it's nighttime. Okay.That's fine. It's, wait, oh no, it's not night, it's just 8 p.m. It's just, evening. Gonna talk to Patty's father to know about how much the rent is for the apartment. Okay. Hiya, sir. How much is the apartment? I know I can stay for free for now, but how much is the apartment? Because I'm gonna have to pay it the next time.ボーカルアベハン。こちらはライザさん。中央区のあの部屋に入った。ああ、あの部屋か。そうか。借り手がついたと聞いたが、君だったのか。はじめまして、ライザリンシュタートです。ボルカーだ。よろしく。お父様、一つ確認したいのですが、あの部屋の家賃って今いくらでしたか。あそこは確か今は3500。3500?
1年じゃそんなに貯められない。1年などそんなに待ってはいられない。 Monthly? $3,000 monthly? Are you kidding? ひょっとして $2,500 a month? そうだが何か Is there a problem? Is that a little bit expensive? ちょっとだけね。$2,500 a month? Are you kidding me? あの部屋は立地はいいが内装が古くてな。先日値下げした。It's reduced price too? Are you kidding me? Why is city apartments always so expensive? 本当の空き家全部合わせても月に$3,500なんていかないよね。ライザさん、どうしたんですか？$2,500? Yo, she's from the countryside, so in the countryside it's only 100. That's nothing, I just remembered, so there's something I have to be. Maybe it gets going. 2,500? Holy shit. I've heard that you are an alchemist. You know about alchemists? I once had a man who claimed to be an alchemist. Very suspicious, but his work was flawless. It's probably the same guy from the first game, right? I would like to request something from you.仕事ぶり次第では家賃をなしにしてやってもいい。その仕事って何でしょうか？ What kind of request would that be? 二つあるが、まず君の錬金術の腕を私に証明してもらいたい。つまり何かを作ってこいってことですか？そうだ、爆弾を用意してもらいたい。Oh, that's easy! That's easy! I already have one! That's easy! That's the easiest thing you can craft! Come on! This is something I'm really good at! Sure! Let's do this. You have received from Mr. Abelheim. Bring them to me as soon as you have enough. Okay, let's make some bombs then. We have to craft some bombs. Okay. Okay, so he wants to prepare tree demolition bombs with quality above 30. I can learn how to make bombs that are the base item from the kill skill tree. 3,000. That's too expensive. Yeah, no shit. Alright, so instead we're just gonna make him some bombs. That works. He hired us to make bombs. Let's do that. Do we have the... I wonder if we have... I don't think we have... I think we have the items. He wants quality 30 or above, right? So we need them to be high quality. We need high quality bombs, not just any bomb. It has to be a high quality bomb. Alright, I have the recipe now. I just need to get the necessary ingredients. Okay. Learn how to make demolition bombs. Oh, it's a different type of bomb. Okay. Let me get the skill tree open. Ice bomb, explosive unit. I don't have a lot of SP stuff. Okay, great. Let's save before I make my bombies. Before I make my bombies, let's save. さてと、品質が高いもの、できる限りいい素材を集めて。Item's quality value essentially indicates how good an item is.
When sanitizing an item's quality will go up as you add more materials to it. Yeah, of course. Adding higher quality materials will increase the item's quality. The item's trait, the material loop effects can also raise the item quality. Raising quality leads to better items, for example, attack or healing items will become more potent. Naturally, all of character stats, with the exception of HP, will be boosted when they have high quality weapons. Okay. Paying attention to an item's quality when gathering and synthesizing is key. Yeah, yeah. Better quality items you make, the stronger they are. こっちでの調合にはまだ慣れてないけど、やれるだけやって。何作っちゃおうかな。どこに入れようかな。Gunpowder。どこに入れようかな。どこに入れようかな。いい感じかも。どれにしようかな。こんな感じかな。うまくいくかな。作っちゃおうかな。入れる場所は何にしようかな。お、いい感じかも。こんな感じかな。じゃーん。こんな感じかな。どこに入れようかな。すごいのできちゃうかも。こんな感じかな。いい感じ。さすが私。入れる場所は、すごいのできちゃうかも。こんな感じかな。やった、できた。どこに入れようかな。じゃーん。こんな感じかな。どこに入れようかな。お、いい感じかも。こんな感じかな。うんうん、悪くないね。入れる場所は、お、いい感じかも。どれにしようかな。これでどうだ。じゃーん。こんな感じかな。Here we go. We got the demolition bombs.数も品質もこれで問題ないはず。ボルカーさんのところに届けに行こう。
人暮らしはしてるけど、魚はさばけないから期待しないでね。There you are. I brought your demolition shit. Is quality 68 good enough for you? これで大丈夫かな? Higher than quality of 30. こんな感じでどうでしょうか? これは。正直に言わせてもらうと。私はこれほど質の良いものが来るとは思っていなかった。これなら申し分ない。ありがたく受け取らせてもらう。よかった。それにしても、こんなものをどうするんですか?岩を壊すって言ってましたけど。うん。我がアーベルハイム家では、領地の開発。はあ。だが、荒れていたり痩せていたり。人が住めない場所ばかりなのだ。開拓するにも人手に任せては莫大な金がかかる。そのため。なるほど。それなら確かにこの爆弾なら手っ取り早いかも。うん。しかも期待以上の結果だった。これと同じようなものを市場から入手するのは困難だろう。もし買えたとしてもかなりの金額になるだろう。とても助かった。新た。じゃあ仕事の方は。合格だ。文句はない。これならばあの部屋も無条件で貸そう。本当ですか？やった、助かった。 あれそういえばもう一つ仕事があるって。うん、もう一つの仕事はこれから継続してやってくれればいい。仕事の内容だが、町で困っている人々を見つけたら積極的に助けること。なんかふわっとした内容な気がするけど、そんなことなんですか？そうだ、私は立場上町の治安を守る必要がある。そこで手助けが欲しいのだが、冒険者たちは戦いこそ役に立つが、それ以外の物事には弱くてな。だが錬金術師ならばどんな冒険者よりも融通が利き役に立つだろうと考えているのだ。つまり何でも屋ってことか。そういえば村でも最初はそんな扱いを受けてたっけ。わかりました。困ってる人がいたら相談に乗ってみますよ。助かる。私からだけでなく町の人々から上がった細々とした依頼をまとめている場所がある。学園区にあるカフェなのだが、知っているかね。前にタオたちと行ったところかな。多分知ってます。依頼動向は知らないですけど。依頼を集めて張り出している掲示板があるらしい。募集も出るそうだから、そこも一度覗いてみるといい。とりあえず家賃がタダになったのはいいけど、生活するのにもお金かかるしな。ボルカーさんの言う通り、一度カフェに行ってみるか。
依頼の掲示板ってこれのことかな。ライザじゃないか。何やってるんだこんなところで。あ、ボス。ボスこそ何を。俺か。俺は仕事を探しに来ただけだ。え、ボスも。お前も同じ用事だったってわけか。ちょっとそこで話そうぜ。ライザも俺やタオと同じ洗礼を受けたか。この街何から何まで高すぎるよ。あの家賃本当の金額なのかな。もう俺もこっちに来ていろいろと痛感したぜ。風剣島は大して金も流通してないようなど田舎だったってな。ひょっとしたら島中の現金かき集めてもこの町の家賃1ヶ月分にも届かないんじゃないか。それは大げさだと思いたいけど、村じゃお金じゃなくて物々交換も多かったしね。あら、いらっしゃい、ボース君。こちらはライザリン・シュタウトです。ライザでいいですよ。私はゼフィーヌ、よろしくね。二人で何の話をしてたの。色っぽい話。違う。お金がないねって話で。あら、ボス君の彼女さんかと思ったからてっきり。色っぽいんじゃなくて湿っぽい話だったのね。こいつ俺と同郷なんだ。で、金がないって言うからさ。それにしてもまさかボスまで仕事探してるとはね。はあ、先が思いやられるね。お前も金で苦労したくないならやった方がいい。タオのやつもよく探してたぞ。もっともあいつの場合はここで家庭教師の仕事を見つけてからうまいことやってるみたいだから。そうそう、パティのね。ボス君は力仕事が多いわよね。金払いがいいからな。ライザならやっぱり錬金術で何か作ったりするのがいいんじゃないか。そうなるかな。できそうな仕事があればだけど。ねえ、その錬金術っていうのは具体的に何が作れるのかしら。一口に何とは言えないけど、大抵のものは作れるんじゃないかな。錬金術を扱うならってゴルカーさんがここの掲示板のことを教えてくれたんだ。ゴルカーさんが。錬金術のことはわからないけど、ボルカーさんの紹介なら疑う余地はないわ。きっとあなたにもできる仕事はいろいろあると思うから見ていって。これから頼りにしちゃうからお願いね。So now we can accept quests. Yes, siree! May have special kind of channel and you have to be able to take them home. Okay. Oh, we can get party quests from people in the party. Okay, that's good.
こっちに来たばかりならこれあげるわ。Now we have fast travel. Okay, good. ありがとう。広くてすぐ迷いそうになるから助かる。さて、俺も人のこと気にしてる余裕はないんでな。うまくやれよ。Well, time to make money. Bye bye, boss. I gotta make some money. お金を手に入れられるなら生きてはいけそうかな。一度部屋に。どの依頼にしようかな。これなら。Kill some golems and kill Zephyr. Oh, medicine gatherer. I can do that. Don't worry. I can do that.Thank you, Zephine. Zephine? Is that how you pronounce it? Zephine. Thank you. I really love the restaurant. Your food is amazing.Well, no shit, you're living in a big city. That's something, right? Like, you go like in the countryside, an apartment is like only a couple hundred bucks per month. Like only a couple hundred bucks per month. But then once you get to the city, it's thousands of dollars just to live in an apartment, right? It's like thousands of dollars, like 3,000, 2,000, 1,000. It's like thousands of dollars, but in the countryside, it's only a couple hundred. It's like, oh.I can live in this apartment for $400 a month. Man, that's pretty cheap. And then once you get to the city, it's like $3,000 for the same apartment. You're like, oh shit, that's expensive. It was only $400 a month and when I lived in the countryside. Why does it go from $400 in the countryside to $3,000 in the city? Holy shit.Basically, city apartments are extremely more expensive than any small town or countryside. This isn't the reason why I don't really like going to the city, because going to the city is extremely expensive. You basically have to be rich to live in the city. If you live in a city, you're probably rich, because it's extremely expensive. Small towns is
pretty cheap. Everything's cheap in small towns. I like small towns. Small towns, everything's cheap. Go to the countryside, everything's pretty cheap too. Better like that, right? And if you go to the city, of course it's gonna be expensive. You live in the city now. It's expensive. Welcome to the city life, where everything is extremely overpriced. Let's go back home. ひとまず目先の問題はなんとかなりそうかな。でものんびりはしてる。 For now.このままじゃいずれ自利品になっちゃう。肝心の遺跡調査は始まったばかりだし、タオが調べるとは言ってるけど、すぐにはな。私じゃ何も手伝えないし、この道具も謎。ん？これ。Yeah, pretty sure it's an egg. I told you earlier. I'm pretty sure it's an egg.It's an egg. Pretty sure it's an egg. It's an egg. See, it's an egg. I knew it. It's an egg. It's an egg. I knew it. It's hatching. It's hatching. I told you from the start of the game. I'm pretty sure it's not a stone. It's an egg.Oh wow, it's a fairy. It's a fairy egg. I knew it. Fairy egg. あんた、誰？落ち着こう。あの石は、実は石じゃなくて、Of course it's an egg. 卵だった。It looked like an egg. It has to be an egg. それが、何かのきっかけで帰ってしまった？噛みついてきたりは…しなそうだな。あんた、あたしが怖くないの？なんか急に可愛く思えてきちゃったよ。ちょっと待っててね。確かこの辺りに入れておいたような。似合う似合う。あとは名前を決めないとね。フィー。Yeah, your name is フィー。Hello, フィー。Welcome, fairy フィー。よし、今からあんたの名前はフィーで決まりね。あたしはアライザだよ。よろしくね。よろしく。So we got like a Pokemon, basically a Pokemon. Is that what it is? We just got a Pokemon from the egg. Yeah, that was a Pokemon egg, right? タオかな、やっぱり。聞いてみるか。何にしようかな。
作っちゃおうかな。入れる場所は、すごいのできちゃうかも。 Actually, let's make some high quality ones since we're just starting. どこに入れようかな。 High quality ones, yeah. すごいのできちゃうかも。どれにしようかな。いい感じ。さすが私。何にしようかな。 I need five of them? Okay. Need five then. Real quality. お、いい感じかも。どれにしようかな。うんうん、悪くないね。入れる場所は、お、いい感じかも。どれにしようかな。これでどうだ。うんうん、悪くないね。入れる場所は、すごいのできちゃうかも。どれもよくて悩んだな。やった、できた。入れる場所は、さあ何を入れよう。何入れよっかな。すごいのできちゃうかも。何入れよっかな。すごいのできちゃうかも。どれもよくて悩んじゃうな。こんな感じかな。うんうん、悪くないね。入れる場所は、すごいのできちゃうかも。お、いい感じかも。うまくいくかな。Let's make one more high quality one, see what we can get. どこに入れようかな。すごいのできちゃうかも。どれもよくて悩んじゃうな。こんな感じかな。うんうん、悪くないね。
きたいことがあるんだけどさ。やあライザ、どうした？何それ？聞きたいのはまさにこの子のことなんだけどさ、この生き物なんだかわかる？おい、近づけるな。さすがにちょっとわからないかな。生き物には詳しいわけじゃないし。どこで捕まえたのさ？モリッツさんから調べてほしいって預かってた石が、実は石じゃなくて卵だったみたいなんだよ。そうだ、ボースなら知ってるんじゃないの？石だと？ああ、あれか。以前父さんに何回か見せてもらったことがある。うちの先祖が昔どこか遠くで手に入れて持ってきたもの。卵だったのか。どう見ても石にしか見えなかったが。そっか。でもどうしよう。モリッツさんから調べてくれって言われてたけど、こんなになっちゃって。そのうち忘れるだろう。ほっとけよ、お前が気にすることはない。そう？坊主がそう言ってくれるならいいけど。よかったね、ピー。いい？名前までつけて飼う気満々か。いいじゃん、僕もちょっと気になるし。返事してるみたい。なんか嬉しそう。好きにしろ。別に俺が飼うわけじゃないしな。ライザ、もう一度行ってみない？あの遺跡に。 This weather, it's freaking storming and raining. フィーだよ。確かあの遺跡でフィーというか卵が何かに反応していただろう。もしかしたらこの前とは違う発見があるかもしれない。フィー自身が何かに反応するとか。この子が？でも確かに。じゃあもう一度行ってみようか。ボスはどうせ来ないよね。パティはどうなの？パティ、今は学園の課題で忙しいみたいなんだ。だから今回は僕とライザだけで行こう。ねえ、どこに行くのさ？ここは…Alright, back to the ruins.フィー、光ってるね。やっぱり卵の時と同じだ。うん、フィー。せめて言葉が分かれば。まあそれは無理な相談か。これもまた動いてるね。何かを計測する装置みたいな気がするんだけど。とにかく進んでみよう。今は遺跡を少しでも調べるのが先だよ。ここが遺跡。すっごい冒険が待ち構えている予感がするよ。はい、Let's go explore these ruins.
てや。作で何度も見てるからかな。昔より慣れてきてるかも。あった、これこれ。取れた。なんだろう、前に来た時はこんなのなかったはずだ。やっぱりフィーが何かの鍵なのか。なんか眩しい。どうやら我が人生最大の探検はここが終焉の地。水浴の羅針盤、光の幻獣に導かれここに至ったが、ここからはどうしても先に行けぬ。何かが足らぬ。何が足らぬのか。誰？ライザ、大丈夫？何だったんだろう、今のは。誰かの声がしたような。Voice? Huh, who are you? うわぁ！誰？ Who are you? これは… What? 幻影みたいだ。Kind of phantom. Yeah, it's a phantom.実体のある人じゃなくて、何か幻みたいなものを見せられているんだ。一体どういうことなんだろう。それにそもそも誰なのよ。ちょっといいですか。特に反応はなさそうだ。さ、一瞬なんだけど声が聞こえたような気がしたんだ。声？声っていうか言葉？
直接頭の中に響く感じだったんだ。自分の探検はここで終わりだとか、追憶の羅針盤とか、光の幻獣とか、この人の言葉のような気がしたよ。なんとなくだけどさ。それからこれ、追憶の羅針盤ってこの道具の気がする。わからないけど、遺跡の探検に使う何かじゃないかな。光の幻獣っていうのはひょっとするとこの子のことかも。なんか反応してたし。はあ、すごいね、ライザー。僕にはそこまでわからなかった。まあそもそも僕には言葉が聞こえなかったけど。そうなの？光っていた欠片は僕にも見えていたけど、触っても特にそういうことはなかったな。どうしてライザだけが？もしかしたら他に手がかりがあるかも。そうだね、ちょっと探してみよう。整理した方がいいかも。どうして抽象的な情報ばっかりなのかな。
んかわかりそうかも。これこれ。どう、ライザ。多分ね。一度調べたぞ。推理をまとめてみよう。Fortress lies beyond the five seas, a mantle obscures the darkness of night. The great sorcery beyond the mountains, treasure secret from that tomb. So they're quite the fortress yet.Do not disturb the slumbering maiden of the valley, eternal treasure, the traveler, the beast of Devaris, people takes. It's just a prime path. Oh, I got it! Come on!私が知ってるのは、もしかしてこれって羅針盤の持ち主だった人の思い出？思念が強く残ってる遺跡の中でだけ羅針盤が反応するんだ。これの情報は。これでちゃんとつながるかな。これの情報は。この人は幻獣に導かれてた大いなる研究家。どんな研究だったのかちょっとだけ気になるかな。まだ推測の域は出ないけど、ライザの話で見えてきたことがある。この人が僕らと同じようにかつてこの遺跡を調査していたってことだ。昔いた人なのか今でもいるのかは知らないけど、いずれにしても前に調査して諦めた。それでこんなしょんぼりしてるのかな。かもしれない。それから追憶の羅針盤とフィーが遺跡を攻略する鍵だという可能性があるということ。羅針盤はともかく、まさかフィーが鍵だなんて。何これ。
装飾品じゃないよね。装飾品か。見方によっては何かの鍵のようにも見えるね。ただの瓦礫やガラクタと片付けるには出来がしっかりしすぎてると思う。それにここに落ちてたんだ。何か重要なものかもしれないし、持っていこう。いずれにせよ、前も話したけど、ここ以外にも遺跡があるはずなんだ。手帳に書いてあったでしょ？渓谷の底の乙女は起こしてはならぬって。あれって、渓谷に遺跡が眠っているって意味だと思うんだよね。だから、どこか谷とか渓谷の近くを探せば、見つかる気がするんだ。他の遺跡も見つけられれば、僕らも真実に近づけるはず。じゃあ何にしても他の遺跡の情報を集めないとね。ひとまず町に戻ろう。ねえ、どこに行くのさ。推理の準備っと。推理開始。よーし、 Let's go back. はーい、開いてますよ。随分と暇そうだな。ウォルカーさん、どうしたんですか今日は。最近の調子がどうか気になってな。錬金術の研究の方は順調かね。はい、ウォルカーさんがこの部屋をタダで貸してくれたおかげです。そうか、助けになっているのであれば私も喜ばしい。だが、ライザさん、忘れてはいないだろうな。タダで貸すのには条件があったこと。町の人を積極的に助けろというのは、寝る間を惜しんだり、自分の生活よりも優先して助けろという意味ではない。だが、少なくとも積極さが見えない時点で、条件を満たしていないことになると思うのだが、さて、この場合私はどう対処すればよいだろうか。ライザさんはどう思うかね。いえ、私が積極的に人助けをするので、ウォルカーさんが対処する必要はありません。本当かね。約束します。わかった、ライザさんのその言葉信じよう。今後の活躍を期待している。では、失礼する。ああ、びっくりした。でも、サボりすぎちゃった私のせいよね。後で掲示板見に行ってみようかな。Continue this next time. I'll tell you, Ryza too.